Kulikonse kumene mukutionera program imene ya Hymns of Hope, tikulandireni pano pa VNV Media TV mdzulo buno. Ena ndithu program imeneyi amayisatira ndithu msana buno komanso ena mmawa. Timathokoza kwambiri chifukwa mapanga chisankho chonera program imeneyi ya Hymns of Hope pano pa VNV Media TV kuchokera ku Area 36 mu mzinda wa Lilongwe. Cholinga cha program imeneyi ndikupasirani nyimbo zopereka chiyembekezo, ndifakiti kuti Hymns of Hope. Nyimbo zimene zimatikuta, nyimbo zimene zimatipasa chiyembekezo, komanso nyimbo zimene ndinamulondola ndithu ku mavuto osiyanasiyana amene ife tikumanizana nawo. Nyimbo tu muluthenga umene umatha nthawi zina kutipukuta misonzi, nyimbo muluthenga umene nthawi zina umatha kutipasa masomphenya. Nyimbo ndithu muluthenga umene nthawi zina umatha kutipasa chiyembekezo komanso chiyang'aniro cholimba kwambiri chimene anthu ife timene okhala nacho. Ndiye mundiwole kuti tithokoza mzathu komanso tilandire inu kuchokera mchigawo chakumwera, mchigawo chapakati, mchigawo chakumpoto, muli bwanji kumeneko? Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda. Ndiye timanena kuti program imeneyi nyimbo zake nzokhazokha zopereka chiyembekezo, kuyankhula pang'ono koma nyimbo zimene zimamanga nthenje kwambiri mu program imeneyi ya Hymns of Hope. Motero kuti nyimbo imene itiyambire mu siku la lero ndikuimba kuja kwa mzathu a the Mixed Voices Reunion kuchokera mu mzinda wa Blantyre. Nyimbo imene akuti wondisogolera ndi Yesu. Wondisogolera ndi Yesu. Kodi inu okusogolera ni ndani? Umachosankhatu ena ndithu mawa uno kapena madzulo buno kapena masana buno anena kale kuti ine ndisogolera ndi amuna anga, ine ana anga. Koma uthenga wa mu Mixed Voices Union akuti ayi wondisogolera ndi Yesu, ndipo ndamupeza kuti iyeyo ndi wondisogoleradi. Pamene tikulingalira zimenezi, mwina ngati nani maganizo kuti timasogoza anthu ena, tikamvera uthenga umene iye atisinda maganizo ndikuzindikira kuti ayi wotisogolera wamphamvu amene sangatisiye tokha pamene wayamba ntchito yotisogolera ndi Yesu Khristu. Tatendera nyimbo imeneyi yoyimbidwa na mzathu amene wa The Mixed Voices Reunion, wondisogolera ndi Yesu. Wokondesa imfa, wopeleka. Kuyimba kumeneku kwa mzathu The Mixed Voices Union, nyimbo yabwino kwambiri, nyimbo ya uthenga wa mphamvu. Yonena ndithu kuti wondisogolera ndi Yesu muchina chilichonse chimene ine ndikuchita moyo wanga wa siku ndi siku. Muchina chilichonse chimene ine mukupanga, mulole ndithu kuti Yesu akusogolereni muchina chilichonse chimene ine mukulingalira. Maplani anu onse, kani maplani ofuna opanga chani, koma mulole ndithu okusogolera nakhale Yesu. Kaya mufuna mzanu wapa ukwati, lolani ndithu kuti Yesu akusogolereni. Kaya mufuna mchito, lolani ndithu kuti Yesu asogolere ntchito imeneyo. Kaya mufuna ndithu business, lolani kuti business imeneyo Yesu ayisogolere. Kaya mufuna musegule chane, lolani ndithu chimene choncho Yesu achisogolere. Tingoti china chilichonse chimene ife moyo wathu tachikhazikitsa tifuna tichipange, tilole kuti Yesu Khristu achisogolere. Tikamusogoza Yesu chipambano chimakhalapo, koma tikagwiritsa ntchito nzeru zathu inde zimatheka, koma kutheka kumene Yesu Khristu anakatisogolera kumasiyana kwambiri ndi nzeru zathu zimene ife tili nazo, nkosiyana kwambiri. Ndifake tikunena pano kuti ayi, tilole kuti Yesu Khristu atisogolere mu zochitika zathu zonse zimene ifeyo timachita, zimene timalingalira, zimene timafuna titakhala nazo. Kwa inu amzathu amene mangotipeza kumene, takulandirani mu program imene ya Hymns of Hope. Timakondwa chifukwa cha ndemanga zimene mmayika, ndipo timanyadira kwambiri kamawerenga. Timadzatiya sititoka, ndipo anthu ambiri amene adalisika ndi program imene ya Hymns of Hope. Mundole nyimbo ina imene tikupasireni mdzulo buno, ndikuimba kuja kwa mzathu To His Glory, nyimbo nakuti muyamikeni. Nyimbo zetu kupasirani ni nyimbo zokazoka zotamanda Mulungu wathu okhala kumwamba. Kumuyamika nkofunikira. Amzathu amene wa To His Glory. Muyamike Mulungu wa mphamvu, mfumu na malenga. Moyo wanga utamande populumutsidwa. Onse omvatiye timuyamike, pamodzi timutamande. Muyamike Mulungu yemwe alamulira zonse, aphimba iwe mapiko ake nasamala. Suonani kulakalaka kwake, apasazopatulika. Muyamike Mulungu wapambanitsa mchinjirizi, wabwino ndi chifundo chake chigwera ife. Ganizani zomwe Mulungu wachita, wotikonda ife tonse. Amen, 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 amen. Kuyimba kwa mzathu To His Glory, nyimbo yabwino kwambiri imeneyo, imene akuti muyamikeni. Nkofunikiranso ndithu kumuyamika Mulungu wathu okhala kumwamba. Ambiri kuyamika kumativuta. Abwenzi athu omwewa zimativuta kuti tayamikire mu zinthu zing'ono-zing'ono zimene amatichitira, angakhale zinthu zikuluzikulu. Akuti kapolo ngati akulephereka kukhulupirika zinthu zazikulu, osayamika zinthu zazing'ono, sakukhulupirika mu zinthu tating'onoting'ono, nzovuta akakhulupirika chinthu chachikulu. Zimavuta kwambiri. Ndiye kuyamika kumafunikira ndithu kuzikhalapo, angakhale zinthu zimene zikuoneka ngati zazing'ono, nkofunikira ndithu kumayamika. Tithokoze kwambiri amzathu To His Glory chifukwa cha nyimbo ya uthenga wamphamvu kwambiri ngati imeneyo. Nyimbo inanso imene tifike ndikuimba cha kwa mzathu Fishers of Men, nyimbo imene akuti mzimu usandisiye, mzimu usandisiye. Mukuona nyimbo zetu kupasirani itu zopempha mzimu, Yesu atisogolere, zimachitika bwino kwambiri. Fishers of Men. Mbuye mkwire zanja langalo Msandisiye muzonyansazo mundisambike ndi mwazi wanu ndikale mtuwabe ndikale oyerabe mbuye ngwire zanjalangalo msandisiye muzonyansazo mundisambike ndi mwazi wanu ndikale mtuwabe ndikale oyerabe undipewese kuzilako zazikoli sizipindula ndizo chabe chabe mzimu usandisiyene undiimbise undiyese mzimu usandisiyene undiphenyese undiphunzise mzimu usandisiyene undiimbise undiyerese mzimu usandisiyene undiphenyese undiphunzise mzimu usandisiyene undilimise undiyerese mzimu usandisiyene undiphenyese undiphunzise. Mbuye mkale msogozi wanga njira zonse zomwe ndipita munditeteze kuzazikozo zomwe mtyerekezi akonza mayesero onse akonza mbuye mkale msogozi wanga njira zonse zomwe ndipita munditeteze kuzazikozo zomwe mdyerekezi akonza mayesero onse akonza mundipewese kuzelakolako zazikoli sizipindula ndizo chabe chabe Usandisiyene undilimbise undiyerese mzimu usandisiyene undipenyese undiphunzise mzimu usandisiyene undilimbise undiyerese mzimu usandisiyene undipenyese undiphunzise mzimu usandisiyene undilimbise undiyerese mzimu usandisiyene undipenyese undiphunzise. Kuyimba kumeneku kwa mzathu a Fishers of Men, nyimbo imene akuti mzimu usandisiye ndekha iyayi, undiphunzise, undiyendese bwino, undiongolere mu zoyika zanga zonse zimene neyo ndikuchita. Mkatikati mwa program imeneyi ya Hymns of Hope, sindikudziwa mzathu amene mutisatira kuti program imeneyi mukuyimva bwanji, nyimbo zimenezi zikusunthani motani, mautenga amenewa mukuphunziramo zotani mu nyimbo zimene tikupasirani. Utenga sulalikoka, utenga umakhala pangakhale mu nyimbo zimene timakhala tikumvera, nyimbo zopereka chiyembekezo ndi zimene ife tikulirira pano kuti tikhale nazo nyimbo zimene zingathe kutikuta zimene tikupemphera kwa Mulungu kuti apitirize kudalitsa nazo ndi cholinga chonoti tizimvera nyimbo zimenezo zitikuta komanso zitionetsa masomphenya abwino amene tikuyenera kuti ife tipenyeko nkuona nadalisika komanso nalandira zonse zimene ifeyo tilakelake moyo uno. Nyimbo inanso imene tifike mpologalamu imene ndikuimba kucha kwa mzathu The Saint andipasire nyimbo inena kuti matenda adzagonja. Ndi nyimbo imodzi imene amayimba amayi adolika ena amayimba ndithu kuti ayi matenda adzagonja, imfa idzagonja ndipo tidzakhala ndithu ndi chimwemwe. Nyimbo yabwino kwambiri imeneyo. Tangolingalirani siku limene matenda adzagonja, ngati mukumva bweteka nsana iya ena mutu ena iya masowa akangati masofolo sidala iya simakoti ndithu palikena kake kamene ndithu kakuti sowesa mtendere, koma lipo siku lina zimene zonsezi zizathe, matenda onse ukalamba kandi maliro zonse zidzagonja. The Saint. Tatanganidwa ndi za mdziko matenda ndi imfa, koma Mbuye atiuza kuti ife zonse zidzagonja. Matenda adzagonja, imfa idzagonja, dzakhala ndi Yesu mfumu zonse zidzagonja. Matenda matenda imfa idzagonja, dzakhala ndi Yesu mfumu zonse zidzagonja. Omboledwa adzakondwa pokhala ndi Yesuyo, adzakhala kumwamba ndi Mulungu. Zonse zidzagonja, matenda matenda imfa idzagonja, dzakhala ndi Yesu mfumu zonse zidzagonja. Matenda matenda imfa idzagonja, dzakhala ndi Yesu mfumu zonse zidzagonja. Inu dzakhala ndi Yesu mfumu zonse zidzagonja. Kuyimba kumeneku kwa The Saint, nyimbo yabwino kwambiri imeneyo imene tayifotokoza ndithu kuti ayi ndipo siku lina matenda adzagonja, imfa idzagonja, ife tidzakhala ndi chimwemwe chifukwa zonse zakhala kuti kulibeko. Talingalirani titatha kuchita bwino, titatha kuchita zonse. Ine ndimafunsa mfunso, kodi ifeyo titatha ndithu kuchita zonse zimene ifeyo timapanga, china chilichonse chimene ifeyo timalota titatha kuzichita komanso kukhala nacho, chosalira chake ndi chani? Funso limenelo. Titatha kupezeka ndi zonse zimene Mulungu atipasa, chosalira chake chimene ife tikuyembekezera ndi chani? Inu komanso ine funso imene titha kuzifunsa kutengera mmene ifeyo tikulimverera komanso mmene tikulionera ndilofunikira kwambiri. Titatha kuchita zonse, chosalira chake ndi chani? Aliyense ndithu atoziyankhira yekha. Ngati ena tingathe kuyankha iyayi pansipo ndithu titha kulemba zimene ifeyo tikulingalira kuti zitatha zonse chosalira chake ndi chani. Tithokoze kwambiri chifukwa cha mayimbidwe amenewo. Nyimbo inanso imene tifike tikuyimba cha kwa mzathu a Wonderful Choir, amzathu a Wonderful Choir kuchokera komwe ku UK atipasire nyimbo imene akuti maluwa, kupempha kuti Atate wathu ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, ndipo maluwa maluwa maluwa. Nyimbo ya Wonderful Choir. Atate wathu ufumu wanu udze, tifunitsitsa kukondwa nthawi zonse, imfa matenda zonse zikulibeko, umasiye zowawa zonse zikulibeko. Atate wathu ufumu wanu udze, tifunitsitsa kukondwa nthawi zonse, imfa matenda zonse zikulibeko, umasiye zowawa zonse zikulibeko. Maluwa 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 safota, maluwa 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 safota, maluwa maluwa safota, maluwa maluwa safota. Kumambatitsa kondwani nthawi zonse, umphawi njala zonse zizitatani, chisangalalo choposa cha muyaya, aizona ndilakalaka dziko ilo. Kumambatitsa kondwani nthawi zonse, umphawi njala zonse zizitatani, chisangalalo choposa cha muyaya, aizona ndilakalaka dziko ilo. Maluwa maluwa safota, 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 maluwa maluwa safota. Kuyimba kumeneku kwa Wonderful Choir kuti ayi tifuna dziko limene maluwa sakafota iyayi. Kumwamba kumene ndithu zowawa zonse kulibe. Masiku ano umatha kudzala maluwa nkufota. Kuchita zonse zimene ungathe iwe ndikukanika. Kulalikira osatheka ndithu. Kuchita zonse zimene ungathe iwe osatheka. Chifukwa tikukhala dziko limene ndilovuta kwambiri, koma lipo dziko lina limene ndikumwamba kumene tikakapanga zonse sizikafota iya. Tikakadzala zonse zikakhala zotheka, chifukwa tikakhala ndithu kuti ayi tili pa ulemerero, tili pa ufulu wonse umene tikuyenera kuti tikhale nawo. Tikaona nthawi iya tafika kumalechereche. Lero zoyankhula ndithu zinalipo, komanso nyimbozo zimachita ndithu mbalimbalimu. Ndikukhulupirira kuti ngati ife taphunzirapo kenakake pali uthenga wamphamvu umene ife tingathe kuchoka nawo mu usiku wa lero. Titatha kukhala ndi zonse, titatha ifeyo kudalisika madzulo buno, titatha ifeyo kugwira zintchito zathu, titatha kulalikira, titatha kumvera nyimbo zonse zopereka chiyembekezo, chotsatira chake ndi chani? Nyimbo isatira imene tifike mprogram imene ndikuimba kucha kwa anzathu a Area 24 Young Dorcas. Nyimbo inakuti sitizakalamba, sitizakalamba atipasenda mzathu a Area 24 Young Dorcas akuti sitizakalamba dzikolo, sitizamva njala kapena kutani kapena imfa, koma sitizakalamba. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda. Ndithokoze ife munali pamenepo kusatira program imene ya Hymns of Hope pano pa VNV Media TV. Ndithokozenso kwambiri Brian Katumba chifukwa chionetsetsa ndi program imene yajambulidwa ndipo yaoneka mene yaonekeramo. Kufikiranso sabata mawa imene tizakubweretseninso nyimbo zopereka chiyembekezo. Pitirizani kuonera mapulogalamu osiyanasiyana pano pa VNV Media TV. Mmakoma nonse, bye for now. Ndamva dzikolo patsidya la nyanja, ndiko kwathu kokongolako. Komwe dzuwa ndiye komwe sitidzafa, dzikolo sitidzakalamba. Sitidzakalamba uko, dzikolo sitidzakalamba. Sitidzakalamba uko, dzikolo sitidzakalamba. Kulibe chisoni kapena kulira, tidzakhala okondwa mwaye. Nyimbo ili pakamwa ndi mumtimanso, kuti machimo atsukidwa. Sitidzakalamba uko, dzikolo sitidzakalamba. Sitidzakalamba uko, dzikolo sitidzakalamba. Podzatha pa ntchito ndi mavuto onse, zisoni zidzatha ndithu. Tiimbira mfumu kunthawi zosatha, dzikolo sitidzakalamba. Sitidzakalamba uko, dzikolo sitidzakalamba. Sitidzakalamba uko, dzikolo sitidzakalamba. Sitidzakalamba uko, dzikolo sitidzakalamba. Sitidzakalamba uko, dzikolo sitidzakalamba.